No tervist kõikidele vaatajatele, minu nimi on Hade Tanel ja täna on aeg käes uueks ülevaateks. Ja tänases ülevaates siis vaatame üle sellise mängu nagu Tom Clancy's The Division. Ehk siis Ubisofti suur uus hitt, mis otseselt ju tegelikult konkureerib sellise mänguga nagu Destiny. Nii et mis ikka, lähe vaatame siis, milline minu arust Tom Clancy's The Division on. Kas soovitan osta või mitte, seda saamegi nüüd kohe teada. Put your people there. I see someone else got the call. I'm Agent Fei Lau, Division. Activated the same time as you, part of the second wave of us going in. I don't know what happened to the first wave, but unfortunately, there's still lots left for us to do. Tom Clancy's The Division on mäng, mis on loodud Ubisoft Massive'i poolt, kes varasemalt on teinud mängud nagu Ground Control, Assassin's Creed Revelations ning Far Cry 3. Ehk siis tiim, kes teab nii mõndagi, kuidas ühte head mängu teha. Tööd mängu kallal alustati Wikipedia andmetel 2013, kuid ennustan, et ametlikult siiski alustati juba mõni aasta varem. Esimesed treilerid mängust olid suurepärased. Algselt pidi mäng välja tulema vaid konsoolidele, kuid peale arvutimängurite suurt kära otsustati The Division ka arvutile tuua. Nüüd 3 või nii aastat hiljem ongi mäng väljas. The Division algab väikese sissejuhatava videoga, peale mida leiab mängija ennast mitte Manhattanilt, vaid Brooklynist, mida nägime ka siis E3 videost. Kahjuks küll kauaks me sinna ei jää ning terve Brooklyni ala on kole väike. Veidi kurb, kuna paljudel oli lootus, et mäng võtab aset ka mujal kui Manhattanil, kuid keegi veel ei tea, mida lisapaketid tuua võivad. Tulles aga mängu loo juurde, siis jätab mäng selles aspektis üsna külmaks. Lugu on nagu kiiruga lihtsalt juurde visatud, kuigi stsenaarium väga laheda loo jaoks on olemas. Mängus on vaid käputäis kaadreid, mis jutustavad natukene lahti, mis toimumas on. Kuna aga lugu on selline väga toores, siis mingisugust sidet ühegi karakteriga mängus ei teki. Oled nagu peata kana, kes järsku peab korra majja lööma. Nii et kui otsite sellest mängust midagi loopõhist kaasa haaravat, siis seda te siit kahjuks ei leia. Kuid mis The Divisioni võrratuks teeb, on lihtsalt kõik muu. Esiteks mängumaailm. Kaardilt võib paista pisemapoolne, kuid see on väga petlik. Mängus saab vaid kõndides ja fast travelides edasi liikuda. Mingeid autosid või muid asju mängus pole. Kulgurid. Millega siis sõita saaks. Võib kõlada igavalt, kuid ausalt ei soovigi siin mingil muul moel ringi liigelda. The Division näeb vapustavalt kaunis välja ning on ülimalt detailne. Ehk siis võrratu graafika ning ühe korraga erinevaid objekte ekraanil on metsikult, mis kõik tekitab ülimalt meeldiva tunde sisse, nagu te tõesti oleksitegi katastroofi üle elanud New Yorgis. Ausalt, mul on raske sõnadesse panna seda kõike, kui kaunis mäng välja näeb. Milline on atmosfäär, muutuv öö ja päevatsükkel. Ühel hetkel on ilus ja päikseline ilm, järgmisel juba lumetorm, nii tihe, et vaevu enda karakterit näete. Ärme üldse räägigi vaenlaste nägemisest. Pean aga ära mainima ka selle, et oma 25+ aasta jooksul mängude maailmas ringi seiklemas pole ma kunagi nii detailselt ja ilusat linna näinud üheski mängus. Võrratult hästi välja tulnud Ubisoft Massive'i poolt. Aga tuleme siis mängitavuse poole peale. See on peaaegu et ideaalne. Selja tagant vaade ja see on perfektsuseni lihvitud. Okei, jätame mõned vead välja ala, kui soovid varjuda, aga mees hakkab varjuma mingite X kohtade peale ja saad surma. Kuid tõesti ei pettu mängitavuse koha pealt. The Division on selja tagant vaates laskmismäng, kuid omab ka RPG elemente, mis tähendab, et siin on teil palju tegemist, et ennast üles leveldada kuni level 30-ni. Ja samal ajal leida see perfektne varustus või relv,
mida kasutada aina raskemate vaenlaste vastu. Lisaks, mis The Divisioni veelgi huvitavamaks teeb, on suur ala nimega Dark Zone ehk siis tume tsoon. See on üks suur ala keset kaarti, milles toimub mängu PvP ehk MVM, mängija versus mängija. Kuid samas on just sealt võimalik leida mängu kõige paremat kraami, kõige paremad relvad ja varustus. Tumedas tsoonis on alguses leveli piirangud, mis algavad 1-10 ja lõpevad seal 30 peal. Kui aga saate level 30 kätte, muutub terve ala 30-32 tsooniks. Dark Zone'is saate lihtsalt kas üksinda või siis grupiga ringi joosta ning tasub ära mainida ka seda, et seal on täiesti eraldi levelid. Miks ennast Dark Zone'is kõrgeks leveliks leveldada, te küsite? No sest, et level 50 peal avanevad teile hetkel mängu kõige paremad crafting blueprintid ehk siis loomisplaanid, et saaksite ise craftida ehk siis luua omale parima relva või varustuse. Samas teie teekond 50-ni võib olla üsna keeruline, sest iga surmaga te kaotate tohutus koguses XP-d ehk siis kogemuspunkte, mis küll hiljuti natukene leevendati, kuid siiski võite lihtsalt ühe surmaga kaotada umbes 1-2 tundi mänguaega. Kuid mis Dark Zone'i eriti huvitavaks teeb minu arust on just see, et igal hetkel võid sa otsustada, et hakkad hoopis teisi mängijaid tapma. Kui tapate kellegi edukalt ära, siis tema kogutud varustus kukub lihtsalt teie nina ette maha, mille te üles korjata võite siis. Nimelt iga leitud ese Dark Zone'is läheb teie erikotti, mis mahutab kuni 9 eset korraga. Need tuleb kõik siis helikopteriga välja lennutada, sest niisama neid Dark Zone'ist välja viia ei saa. Siin võib tekkida palju huvitavaid asju. Näiteks näete mingisugust gruppi inimesi asju just helikopterile panemas. Viskate ühe granaadi ja lasete veel mõned kuulid järgi ja terve tiim on surnud teie ees. Võtate parimad asjad ülesse ja lennutate kohe sama helikopteriga need kiiresti minema. Ainukene miinus on siis see, et kui te ründate kedagi Dark Zone'is, siis te muutute nähtavaks absoluutselt igale mängijale kaardi peal, kui ka läbi seinte. Teie pea kohal algab väikene timer, mis näitab, kui kaua te veel nõndanimetatud rogue olete. Selle aja sees võivad kõik teid lasta ja ka ära tappa ning nemad saavad siis boonust teie tapmise eest. Kui aga suudate selle aja sees elus püsida, siis olenevalt pahategudest soovitan ehk isegi serverit ikkagi vahetada, sest teie nimi on ilusasti nähtaval kõigile ka chatis ja mõni võib selle meelde jätta ja siis lihtsalt teid tapma hakata kättemaksuks. Kuigi teie olete juba tema varustuse ära ekstraktinud, siis jokes on them, eks ole. Igatahes, kole pikk jutt oli nüüd Dark Zone'ist, kuid tõesti, see on väga lahe koht ning tundub, et on muutumas veelgi paremaks. Sest mänguloojad on teavitanud, et nad kavatsevad veel lõppmängu kõvasti tweakida ja muuta, et kõikidele inimestele ainult parem oleks. Aga mida on teha siis väljapool seda Dark Zone'i? No, te võite teha mitmeid erinevaid kõrvalmissioone ning põhimissioone. Põhimissioone saab ka korrata nii palju kui tahate ning kui level 30 kätte saate, avaneb veel ekstra raske raskustase, mille edukal läbimisel saate omale nii mängu kõige kõrgema kvaliteediga varustusjubina kui ka Phoenix krediite, mis on mängu kõige ihaldatuim krediit, mille eest saate kõige paremaid asju nagu loomisplaane osta. Hetkel see lõppmäng koosnebki missioonide läbi jooksmisest, sest Dark Zone'is on üliväike võimalus vähemalt praegu midagi erilist head saada. 99% ajast kukub teile maha asi, mis ei kõlba mitte kusagile. Ning see 1% ajast, kui tõesti kukub midagi head, siis tuleb välja see, et kas on liiga väikese leveliga, item levelid võivad üle 30 ka minna, või eseme statid pole teile sobivad. Niisiis jooksevadki inimesed missioone läbi, et saada iga natukese aja tagant garanteeritud mängu parima kvaliteediga ese, kui ma ei eksi, siis need on ainult level 30
item level juures, parimad on 31-32 vist isegi olid. Siiski tasub mainida, et kõige enam te hakkate koguma loomismaterjale, sest vaid loomisega on võimalik mängu parimaid asju saada. Ja seda siis, kui saadate selle Dark Zone'i omal level 50 juurde, et siis neid item level 31 crafting plaane osta. Olgu, aga räägime siis natukene veel relvadest ja vaenlastest. Nimelt, nagu aru olete saanud, siis The Division üritab olla võimalikult tõetruu päris maailmale, kui nii saab öelda. See tähendab, et ei mingeid mutante või plasmarelvasi või isegi raketiheitjaid. Relvade ja erinevate vaenlaste valik on üsna pisikene kahjuks hetkel. Kui relvadega võib tegelikult üsna rahule jääda, siis erinevad vaenlasi on küll natukene liiga vähe nii suure mängu kohta. Veidi kurb, sest struktuur on ülimalt hea The Divisionil. Eks näis, mida lisaosad meieni toovad, mida on garanteeritud kuni selle aasta lõpuni meieni tuua. Ja üks asi veel, millest ma tahtsin siin rääkida, on skillid, ehk siis oma oskused, mida saate kasutada. Neid on samuti üsna mitmeid erinevaid, on nii mingisuguseid punkte, mis viskate maha, mis siis elustavad teid, annavad teile elusi juurde, kui olete neid kaotanud, või siis mingisugused turretid viskate maha, mis hakkavad vaenlasi siis laskma, ja granaadid ja igasugust muud asjad. Need samuti teevad mängu üsna huvitavaks ja põnevaks. Aga üldiselt võib öelda, et The Division on siiski vägagi hea mäng. Kuid mille miinusteks on loo puudumine, vaenlaste vähesus ning ega need relvad ka midagi nüüd nii erilist kahjuks pole. Samuti on see lõppmäng hetkel üsna igav, kuid seda on lubatud juba mõne päeva pärast parandada. Lisaks ärge unustage, et tulemas on mitmeid uusi lisasi expansion pack'ide näol, ka set itemid ja raidid, kus mitu gruppi inimesi saab maha võtta ühte suurt paksu tüüpi suures kuulikindlas vestis. Ja ma tean, see ei kõla kuidagi väga eriliselt. Aga siiski on tegu vägagi hea mänguga ning kindlasti aasta mängu kandidaadiga. Ise olen mänginud seda üle 80 tunni kokku ja siiamaani püsib veel üsna okei. Kuigi tõesti hakkab tunduma nüüd, et no midagi võiks nagu veel olla. Midagi nagu oleks puudu. Noh, jah, lõppmäng on puudu. Samas, kui mäng ühe korra läbida, tees ära kõik põhimissioonid ja kõrvalmissioonid, siis elamust on korralikult. Teil ei teki kunagi olukorda, kus midagi oleks igav või vana. Jah, mõned missioonid on sellised, et hakkavad korduma, aga mängumaailm ise on nii suur ja huvitav, et kordagi ei teki tunnet, nagu te oleks liiga palju jälle samas kohas tagasi. Seda ehk ei tekigi, kuna kogu aeg olete mõnes uues kohas, mida veel näinud pole. Ning üldiselt on mäng igati hästi välja kukkunud. Ning lisaks tahan veel mainida siin, et selle 80 tunni sees ma pole ikka veel siiamaani kõiki kohtasi selles maailmas külastanud, nii et avastamislõbu on siin piisavalt. Igatahes hindeks annan ma The Divisionile 9 punkti 10.